Sundharani Jamatia no butharmani Dailati jelo ma tongnai. Ma tongnai, ma tongnai. Choba kotor chole nai. Chole nai, chole nai. Choba kotor chole kha. Chole kha, chole kha. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. No justice, no rest. No rest, no rest. Thanai sal kisa swkang belaino kwmang chajaknai mangpili kasai phaimani bosta khapungwi Dumbur twio mangkwthwi mankha Rupasori Jamatia tei umor bisi 37ni bwsajwk Josoda Rani Jamatiani. O patimano twino tini Koktisalni sarigo amchaini lukurok kha dumung phunugwi homchang himbotok khwlailaikha. Patima bai kwrwngjak kok sichajaknaino kwrak majra rwnani sanmung tisalaikha. Mormangtik gothona ba samung haiya tangnai. Omo hai khe ha sakago ba buma bwsa kwnwino je ottachar khaimani khaiwi tei boni jib nagwi chugwi khagwi rabwi twiwi kok soma manai. Omo hai je bwkha bono, omo hai borok mwnwisono sason ma khainai. Ang Tripurani darwi sao je khainai bekti bo obossoi aini nogo thangwi sasti ma rwnai. Bortoman prosason aro kha doptor sono koiwi tei hanya omo hai samung hanya tangmani no chwng ani takhuk ya, nini takhuk hinkhe ma khasaya, bono jotto ha sakani chini Jamatia bwsa kaisa ya, tama Molsom, tama Kaiping, tama Debbarma, jotto no borokno rehai ma rwya, ba sthan ma rwya, bathak thai asroi ma rwya, rokha hwnkhe jara je aro basto mai tongo hin khna kha hwnkhe bo sano jara asroi rwnai bo osubida ni boni loge no bo sasti mangani saja mangani o aino ma thangnai. Tini chwng miya salsa kebini ha okhlwi thangnai 3 tarikgo chwng thang phaigo gothona jaga bo thangkha. O boni o Bijoy ni bwhwi tongsoknai ageni boni takhuk bukhuk rok jottono thumwi luku chokdri chakdra patro mitro jottono thugwi boroni luku kaisa bai kok salai phaigo. Borok kok khogwi tongkhna borok chwng thangya sanino borok luku meeting wngwi ek khe kok chaplaijak ba hai u chwng le chini para le nusi nuk sokya u thaisa bai no borok raglai tongo ta. Haiphano chwng SDPO mangnwi tei OC songrok bai bo joton babe salai phaijak. Jahate borok bo yakaya hini gosejak. Chwng jese khe bono, bono tak kwtal babe tak bono musi mwthakya. Chwng tak si samung arambo khainai. Chwng bono jekhe be arrest khainai, khainai hi sarwkgo. Bono chwng naima tongnai. Ba prosason songni yago chwng naima tongrwnai. Borok nonai. Phaidi chwng tak tini nirok omo hai ba rally khaimani government ni thani, prosason ni thani ba sakhlai tini chwng o andolon khailaimani belai kaham, dhonnobad. Omo haino ma khainai, chwng je hayano si chwng dustono si domon khainai, chwng kahano mungsa khlaiya, je jaga tao manya kho bo jese kwbangno masa masa ta police aro kha doptoro job na khe o bwrwini boni puila o bwhwini takhuk bukhukrok borok sojaknai, jese kwbang kok rwnai, chwng dorjo ma rwnai, chwng aswk aini lamao hinlainai, haikhe chwng hai aswk kung laiyagwi government no, prosason no naima tong. Samsungmani khe omo hai si, chwng tini o borok kwbangma kuthum lai kha, twmani hwnmale chwng chini takhukjwk borok buma bwsa swngcharno yakarwi thangkha. Omo chwng san muchungmani khe omo si mwtai si chini bagwi, mwtai si chini bagwi swijak. Chwngno bophuru chini thwinani nang. Hai phano borok tini o borokni jora wngya khosani buini yago khlaiwi thwinani nangkha. Haini bagwi chwng tini o kha dulaijak chini buma bodol songwi takhuk bukhukma pha chuchu nai joto chwrai khonai chwng kamini wngwi tini o kha dumani chwng tini o phunuk laikha. Haini bagwi teibo chwng san muchungo omo hai tei tang langthung chwng omo hai khainai rokno borokno bomo hai khlaiwi bwthar kha chwng sawi maya hai phano uanama swngsa. chwng borokni kwthwi, mang kwthwi nukmani bisingtwi. Haini bagwino chwng teibo chini kami amchai tei chini takhuk bukhuk kwbangma jaga jaga o omo hai khlaiwi bwtharjagwi tongo. Tabuk bo kebo phano sajakmaya, rang bai, ri bai joto yogwi paio. Haini bagwi chwng omono chwng police rokno bang koini musugo, doro doro borok bo naitugwi khlai thung, je borokni saja manthai borok phasi malang thung. Haini bagwi ang jotono sakhlaini musugo. Teibo chwng omo hai khlaiwi chwng rutugwi maya hwnkhe chwng teibo chwng khlainai. Hwnkhe chwla khe manjaya kho de? Chwla hwnkhe manjaya kho. Haini bagwi chwng bono naitugmani bagwino chwng teibo omo hai kha dumani himbotok phunugwi tongo. Haini bagwino chwng omo hai wngwi sano chwng rutugwi maya hwnkhe chwng teibo kwrak khlaiwi chwng bachanai, chwng achugwi tongya. Aswkno hambai. Parents, parents, parents. Kakale biyang phalang bo. Hambai, chini media no. O tini Goria kami o chini bwrwima tei sikla bosok, boslok 13 bosor hwnwi jotono sijak. Borok uanama singsa khlaigwi thwiwi paibaikha. Tei butharnai bo haino boni busu si khlaigwi. Hwnkhe khe buthar manai hinwi chwng asaya. Borok age phano kwrwng laiwi le borok susu hinwi chelaiwi tongo. Bo si busu si hai khaiwi. Hwnkhe chwng palma lailiya. Boni bumung hinkhe Bijoy Jamatia, para hinkhe Burburia, boni bwhwini kami hinkhe Twikoto, Goyasora hinkhe tei chwng tabukbo bono tikhlai lai maya kho. Chwng bono bwkari ma bono chwng chini no tei manya. Doro doro prosason rok bo bono naitugwi rongwi phasi borokno bo rohorni bagwi ang chini prosason rokno ang koijago. Tei chini local ni borok rok, tei chini o Tripura ha ni borok rokno bo jotono koijago, je jaga nugwi phano nuk khlai rongwi chwngno yapharwi rwthung hwnwi ang lukurokno bo koijago. Aswk hambai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. Singsa khlai tini Goria parani no butharnani daite phasi maro noi. Maro noi, maro noi. Koto chole noi. Chole noi, chole noi. Koto chole nai. Chole nai, chole nai. Miss Rupasuri Jamatia no butharnani daite phasi maro noi. Maro noi, maro noi. Jamatia no butharnani daite phasi maro nai. Maro noi, maro noi. Chini Tin Goria kami o joto saimano swngcharni borok rok thangnai o buma bwsa uanama singsa khlaiwi raimani twi o butharjakmani, bono twiwi chwng joto Tin Goria kamini tei kha gwnang borok rok, kha khamjak borok rok tini joto no uanama singsa khlaiwi butharjakmano nugwi bwrwi chwrai okra chakra bura buri jotono bwkhao dukhu nang tongnai rok tini himbotok phaiwi Tin Goria kamio chwng pal khlaiwi kha dumani rally khailaikha. Kok khe hai se chwng saimano chini Doctor Kahamnuk Jamatia kok sama hai age rok khe chwng nugo. Bwrwi chwrai si, chwla si, kaisa jaga o noksa tangwi thulai tongo. Kebo phano yak khwrwng, soi khwrwng khailaimani kwrwi. Teibo chwng nukha, busuk tei busu, omo hai khe chengrai khlaiwi uklok rogo kwbak lai tongmani nukha. Omo hai tak choritro borok rokni thani chwng nukliya. Boni bagwi oro chwng thangnaibo khnakha, khoroksa butharjaknai, tei khoroksa boni bwsajwk butharjaknai, bo susu khlaimani hinwi chwng bo hai rokbo chwng report mankha. Hinkhe omo hai uanama singsa chini oro jagao swngcharo tei chini Tripura hao halok bolaimani tei kwrwi kha. Omo hai khe chwng nukjak tongo. Boni bagwino je thwinai se thwi thangkha, je butharnai bo khoroksa de wngkha, khoroknwi de wngkha, khorokba de wngkha, bono chini public rok bo jotono miliwi, sudu chwng police no kaisa chwng chap rwyawi, chwng jeswk mansak police bai, je chini public bai khe miliwi no chwng bono daiti daiti o butharnai no tekhlaiwi jotoni bwskango phasi rwwi, hai khe ba sara jibon jail, omo hai swngcharni uanama swngsa bono majra rwwi butharnani wnglang chwng hinwi chwng jotono O police ni thani bo haino tei joto ni thani bo haino chwng omono no chwng koijao. Joto nugui tongkha hinkhe nirok borok saktharwi nugui tongkha hinkhe o borok rokno jara butharnai rokno kari rwnani wngthung. Boni bagwino ang teibo kwcharna muchungo. Chwng khnakha Josuda Rani no Jansiki Rani hinwi bo chwng para o ringjak hinwi chwng khnao. Chwng sai mano boni life kwbangmani tongo. Bo tini chwng swngcharo nugo kwrwima borokni bwsa bo hani tini doctor, engineer wngma rok chwng nuk belena. Boni life o twma swijak tong tang. Boni bumung bai bo kwrwngma ha hinkhe ek somoi o Ingres rok bai juddo khai phainai Jansiki Rani. Boni bumung hai wngkha hinkhe bo fight khaimaya, Ingres bai fight khaimaya, buini dopha bai fight khaimaya, bono Tingoria parani no twiwi bo bwswk kaha kaha uansugwi chugwi phaikha khe wngkha mungna. Boni bagwi chwng kha dukhu nango, omo hai chwrai kaha rok butharjakmani no rape khai de butharjakha, chwng to khnakha rape khai ni butharjakha hinwi. Omono chwng Tingoria parani borok bo achok tongya. Chwng naituknai, je swk mansa chwrai khonai buri bura, bwrwi barai chwng joto naituknai, chwng manjaknai hai khe bono je sasti rwjaknai tongma hai, bono no sasti ma rwnai hinwi chini omo khe chini koi. Chwng tini chini Rupasori bai chini Jansi Rani ba Josuda Rani thwimano khadumung chwng himbo to hilaio. Ang tini gerani local secretary, haini bagwi chwng tini bono rowwi, chini Bijoy no rowwi, bo balatkar khaimani bono ma butharnai. Jodi si chwng Hoda Moyolni bangwi chwng Hoda Moyol sono permission nanai. Tei joto chini jati Jamatia Reang Molsom je pahari tongnai borokno bo ang koio, borokno asroi ta rwdi, Jamatia o bo asroi rwjakya, Debbarma Reang tei jati joto chini 19 dopha jati tongmani bono asroi rwwi jodi si sorkar bai rwjakha hinkhe o asroi rwnai bobo bo bai baksa balatkar o bobo khopjaknai, bo bai baksa bono bo doroi khe rwjak langthung hi sorkarni thani o ang ma saklaibo. Tei bono jodi se sorkar sono chwng bar bar sorkar o sajak, sorkar song bono jono tikhlai maya hinkhe chwng personal babe Tinigorani parani hoite no chwng bono jepha jaga bo tongkha hinkhe chwng bono parani joto borok thangwi bono chwng naituknai. Chwng sorkar chwngno biphol phunuk tongkha, sorkarni thani chwng bono FIR khaijak, chini borok kwnwi thwijak, chwng borok sorkarni biphol chwngno khaimani bangwi. Jodi si sorkar biphol khaimano chwng tei salnwi salsa, salsa salnwi naidi hinjak chwng naikha. Naimaya khe chwng khana chini yak ronai, chini pal khe chwng joto khoroksa sa tei oro nukma sai kwbang khe chwng bono naituknai. Je maya sa chwng phaiya, je chini Jamatia pahari tongma jaga chwng nograi kai mai chanai, borokno bo chwng naitukmani bising dige no chwngno borokno bo mai cha sok thung hin chwng joto chini bukung barano ang koibo, jotono khe bo koinai, bono chwng bo ma naituknai, je nuknai rok bono roima rok phainai, roya hwnkhe chwng bo borok tong bono area o naituknai, je chini bukung bara area tongnai chwng joto pal khe naitugwi borok bono chwng bo ronai, chwng haya khe mai twinai, chwng para para naitukma jaga nograi kai bo mai chanai hin joto parani chini Jamatia hoda ba hodani pore je chini bukung bara tongmano ang ma koijao. Chwng khana ching jodi si sorkar chwngno phunuk romwi phunukmaya khe borokni bipholno chwng nugo. Chwng le chini para o borok kwthwi romphrejak kwthwi khe mangni makha sokphai tongo. Chwng sorkarno naio tei chini nana rokom chwng hoda rok moyol rok chwng joto nailaha. Jodi si bono naimano borok tak jora biphol naitok phu mobile track ma bo sok bo miya phuru bo tabok bor be amo Dulukma bai chini Paharpur kwcharo boni bike manjakgo. Double boni manjakgo paiwi tabuk jora sorkar chwngno mungsa information rwya. Chwng sudu sorkar chini Birganj thanani OC song thangnai le ha, aswk se chwng khanao. Tei boni pore oroni je chini sorkar tongnai rokbo chwngno chini Ompi thanani bo chwngno mungsa information rwya. Oro cycle ma ha, hai sok hai bo chwng siya kho tabok. Chwng public se salaio. Haini bangwi chwng sorkarno biphol nugo. Jodi si sorkar bono rong tikhlai maya khe chwng tin khan chwng obo bono, obo nanai, yapri senai. Sorkar bono tikhlai rwmaya khe tei chwng chini parani sini khe chwng tikhlai nai nai. Jodi se chwng chini parani sini khe tikhlai nai maya khe chwng rasta chini lama no tini gera Ompi rasta no chwng je bono maya sak sorkarni thani chwng lama bondo khai rwnai. Tei yapri kaisa kheno chwng orde oro langkasai tongnai, orde bono naituknai, bo biyang yoknai, je bo ma jaga o jodi si bo majak lang khe chwng bono samaya bo twma wngnai. Chwng borokno to butharma ya pho twma wngnai bono chwng samaya. Tei ang hoda sono luku sono bo koibo, hoda moyol sono joto koibo, chini sorkarni biphol nukjakmano chwng hoda moyol ma pharwnai. Ha, swk sawi jotono sai phunukha, ani kok mwthangkha.